Mari Alkatiri konkorda atu halakon empreza públika no institutu públiku sira, maibé ezije governu atu esforsu hodi diversifika ekonomia iha rai-laran. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, konkorda ho hanoin Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian kona-ba atu halakon empreza no institutu públiku sira, tanba ezisténsia EP no IP sira-ne'e gasta osan barak, tanba jerente no funsionáriu sira hetan vensimentu boot, maibé la iha reseita ba Estadu. Eis-Primeiru-Ministru ne'e defende hodi hateten, antes ne'e iha oitavu governu mós, nia rasik la konkorda ho desizaun governu kona-ba harii empreza públika no institutu públiku sira-ne'e, tanba hirak ne'e hotu depende ba orsamentu Estadu nian. Tebes duni ha'u dehan katak empreza públika tenke iha autonomia, para iha autonomia tenke iha reseita. Agora, empreza públika, ho autonomia, manán osan boboot, i la iha reseitas, ne'e di'ak liu lalika iha. Haree, ha'u hatene, se governu halo, ha'u dehan, ha'u konkorda ka la konkorda. Ha'u dehan, ninia rasionál mak ida-ne'e. Empreza públika, institutu públiku, signifika sira moris ho sira-nia kosar-been rasik, sira-nia rezultadu, sira-nia servisu rasik. Bele governu, Estadu, orsamentu Estadu ajuda persentajen ki'ik, la'ós kuaze 100% mai husi orsamentu Estadu, i sira-nia boot sira manán osan liu fali Prezidente da Repúblika. Ne'e ha'u la konkorda mós. Ne'e mai husi oitavu governu. Uluk kedas ha'u dehan katak ne'e ha'u la konkorda. Alkatiri salienta atu reseita Estadu nian labele depende de'it ba fundu mina-rai, governu tenke iha polítika oinsá atu diversifika ekonomia iha rai-laran, tanba durante ne'e governu rasik la iha reseitas. Governu sentrál rasik la iha polítika ida para atu diversifika ekonomia, para atu hetan reseitas, mai husi ida-idak nia servisu, mai husi povu tomak nia partisipasaun. Agora, ezije fali emprezas públikas, institutus públikus sira para iha reseita, sira bá foti iha ne'ebé? Sira tenke halo kobransas. Entaun, se sira ita halo kobransas, governu sentrál mak tenke halo lei, tenke halo para hatene sira, se kobransas mak sira bele halo. Ne'e la'ós simples hanesan ne'e. Agora, ha'u la konkorda duni atu iha empreza públika, por ezemplu, bee Timor, kualkér bee de'it, ita tenke fura rai para bele iha bee. Agora, sira bá foti osan husi ne'ebé? Entaun, sé mak kria ida-ne'e, sala ona. Sé mak kria ida-ne'e, sala. Tenke ser primeiru halo polítika de dezenvolvimentu para atu halo jestaun didi'ak ba bee, halo jestaun didi'ak ba rai, halo i dezenvolvimentu sustentável. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão promete ona katak sei taka hotu institutu públiku no empreza públika sira iha rai-laran, tanba durante ne'e jerente no funsionáriu sira hetan vensimentu boot, maibé la hatudu prestasaun servisu ne'ebé di'ak ba públiku no mós la iha reseitas ba Estadu. Ekipa kobertura, GMN.